Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, arbawr smq bawr-euq garkawv mae. Arbawr heu smq bawr-anr nae nawr aqgeu bawr-anr janrluf-eu nya laer siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-aq, jawrlav dovle-eu aryamq keuvlar mir-a. Aerlawq la? Jawrlav laqjaq mqtav sarlaer caeqle mir-a. Jawrlav khaqlaer mqtav burdiq soqle mir-a laer, aqdui Aqkaqyaq-euq yaqnyiq zmq dawq jav mae. Aqdui Aqkaqyaq khofshuif dovle nar, pu tsov par ir-eu maqaer, aqcawq pu-anr paw ir-eu laer pawryar shar-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-euq sarkaq hawr-eu aryamq arlawq-aq, arhu lof-aer maqdur-a. Pu shuif daq ir-eu yawkhav-aer maqya-a. Aqcawq pu-anr paw ir-eu khawf, nawq-euq jawryar hawr-eu mrjaq khawf dawr-eu mirtsaq ya yeur mae. Yawf ngaef-aer jawr-eu, yawf ngaef-aer mrjaq-euq mirtsaq maqpar jav. Teumirnae, nymq-mr-aq, arhu lof-aer maqpar pawr nya mae. Garhu poeqpiq tiq yir-aq, boeqsoev smr pyaq, nymq-mr yaqoeq-eu yanr-aq, jaqlaq smq yaer laer daqtaq-eu lof-aer, yaqoeq huiqlar yanr ter byaer, awrghmr manrlar yanr shuif caeq-eu sarkaq keuvle-euq mae. Nymq-mr-euq sarkaq arhu-eu aryamq-anr maqpar dur mirnae, arhu-euq nuinoeq yawoer anr-eu deuq-or, byaer-awq. Arhu-euq nuinoeq yawoer hawr-eu daefjeq daefkawv nymq-mr sarkaq-euq nuinoeq yawshuif hawr-eu mrjeq sarkawv naeq-aer daeq ja haw ngae, pyur hawr-eu saer lof-aer beugar lartaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yanr paw maqaer, yawdaef daef-eu paw maqaer, yawqjeq navluf aqcawq-anr dzawgeuf-awr yawdaef daef yawq de. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar siqlar nyalar bymrlar byaevlar-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer aqcawq-anr cawba-eu nuima, cawba mawf-eu nuinoeq anrlar taef-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr daefzir bipar lar-eu, bimuiq bidzaq lar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr arbawr-eu smq bawr-euq garkawv dzawgeuf ma. Nawr arbawr heu smq bawr-anr nae aqgeu bawr-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu nya laer sharnoeq de. Tiq, arbawr tiq bawr-aq, caev yaf-euq arbawr pyeuf-awr, nyiq bawr tiq bawr-aq, ghaqnaq naq-awr narsmr awv-eu arbawr mae. Smq bawr tiq bawr-aq, davler-eu yawyaef awqshaq awqlaf-aer ghae-eu arbawr mae. Yawbae bawr-aq, Aqdaq Erbav nae caev yaf-euq arbawr mae. Nyiq bawr tiq bawr-aq, Naqdaqneqlar narsmr awv-eu arbawr mae. Smq bawr tiq bawr-aq, Saqgaer davler-euq arbawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arbawr yawbae bawr caev yaf-euq arbawr laer kur-eu mae. Aqjeq mirnae caev yaf-euq arbawr laer kur ta. Caev yaf-euq teu-aq, yawmuiq jeq maqngeur-a. Yawmuiq mirnae caev yaf-euq maqngeur-a. Tov-aer mar-iq, aqjeq mirnae caev yaf ta. Guv-eu mirnae yawlaeq yawca mr-awr, aqcawq-anr maqmawr peuq-eu mirnae caev yaf-euq mae. Tiq, mrlaeq-eu mirnae caev yaf-euq mae. Nyiq, guv-eu mirnae caev yaf-euq mae. Smr, shafdawr-eu mirnae caev yaf-euq mae. Oeq, daeqlaef-eu mirnae caev yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr taf mir-a lor. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8-anr hawsher. Aqdaq Erva Miqyaer-anr guv-awr, arbawr uqmov caev yaf jur yaf-euq mae. Aerkhawf, caev yaf-awr caev yaf dzeur nya, jur yaf-awr jur yaf dzeur nya mae lor. Narhaq sher. Khoerngae nan uqcif taw paw aqyawfnyaf dzer yaf jawrgar, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer yarkmr lafkhoer garma can haw le-eu tersar-anr aqyawfnyaf yagaq ngae, arbawr uqmov jur yaf taq-awr jawr-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, Aqda-or, nawr aqgar jawr te laer kur ngae, Of-or, ngar heugar jawr ma-eq laer uqtuq-awr aer-eu mae. Nawr yarkmr lafkhoer garma can le-euq tersar-anr yagaq-awr jur yaf luf ma. Ngar maeqtsoeq maqdm luf-eu mirnae, nawq-anr guv-awr jur yaf luf ma laer, Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqda aqjeq mirnae arbawr uqmov caev yaf jur yaf-eu nga. Mrlaeq-eu mirnae Miqyaer tersar yagaq ngae guv-awr jur yaf ir-euq mae. Aqjeq mirnae guv-eu ta. Maeqtsoeq maqdm luf-eu mirnae, nermyawvni pyeuflar-euq mirnae shafdawr-awr jur yaf luf-eu mae. Aqjeq mirnae maeqtsoeq maqdm luf nya laer noeqshiq noeqmawr-eu jeq anrlar taq. Miqyaer nae taqmr laer aer-eu jeq-anr mr-awr mrlaeq-awr, maeqtsoeq maqdm nar maqpar jawrsaf mae. Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawq nae bifnaeq laf-euq yaqmiq aqbur heughaq ngaq-anr arsiq khoer bidzaq laf-eu mirnae ngar dzaq-eu ma laer, Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqda-euq miqzaq Erbav-anr khawf narhaq-eu, Aqjeq mirnae nawr teulof-aer janr te laer narhaq ngae, Arlawr khoermawr arsiq khoer pyavdzaq-awq laer ngaq-anr murjur jur-eu mirnae pyavdzaq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqyawfnyaf dzer yaq yawqha yawlaeq mir-a laer maqaer-a. Aqcawq-anr daeflaef-eu mae. Aqda Erbav-anr daeflaef-eu mae. Erbav mirnae dzaq-eu ma laer aer-awr, Erbav khawf arlawr-anr daeflaef-eu mae. Arlawr murjur jur-eu mirnae dzaq-eu ma laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf Aqda Erbav-euq paeqyar-anr tof-eu mirnae, iqnan keuvni yawqha yawlaeq yawca khawf, yawqha laeq-eu ca-eu laer maqaer ni, teughaq khoerghaq baqdanae mrlaeq daeflaef-eu mae. Aqda khawr-eu Erbav arbawr arpaf shirtawf-awr, aqyawfnyaf-euq ghawrmawr-anr dmkaq-awr, jawrgar Miqyaer hawngae, arbawr arpaf dm-awr nae-aq, yawdaef maqdaef nya-a laer Miqyaer aqyawfnyaf dzer yaq-anr ghawqshaq hawgaq-awr, iqbax pyaeqnaeq-awr, yawr bavkhov maeqtsoeq gufnaeq-awr bidm-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqda Erbav mrlaeq-awr Miqyaer-anr guv khawf guv, saf khawf safdawr, maeqtsoeq khawf maqdm nar, maqjawr saf-aer caev yaf jur yaf-eu mae. Teugar durni, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni yawhaiq yawjawf yawlaf mrmr-aer, cawq-anr maqmawr sar ni caev yaf jur yaf luf-eu ghawqmyani jawr mae. Yawhaq yawhuiq 3 yawnyir 19, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq yaqyo-anr maqjan-eu mirnae, nymq-mr khawf yarkhaq dartaq-eu gar daqluf mae. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, mirtsaq khoertav yawshaef byale-euq khawf, tsawrhaqzaq yawhaiq jeq mr-eu mirnae, yawshaef-anr navmaqtser yawyanr-anr nuima tsaq-eu mae. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq yawshaef-anr maqkhawr nanr-eu mirnae, aqyawfmaf mr-eu deuq maqya dovlarni yawshaef byagar maqlar-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu tsawrhaq aqyawfmaf mr-eu deuq Miqyaer-anr ghoe-awr mr-eu ma laer bidov larni yawshaef byagar lar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq Aqdaq Erbav nae mrlaeq-awr caev yaf-euq mirnae, iqnan keuvni tsawrhaqzaq mrlaeq mrca-awr yawshaef byagar maqlar-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arbawr nyiq bawr tiq bawr ghaqnaq naq-awr narsmr awv-eu arbawr mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 47, 48-anr hawsher. Yeqsur Naqdaqneqlar larluf gar yamawr ngae, Naqdaqneqlar-euq garkawv heulof-aer aer-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqdir pyeuf-eu ghaq-anr hawsher. Aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu nuima maqanr-a laer aer-eu mae. Nawr ngaq-anr aqjox-aer siqnya te laer Naqdaqneqlar Yeqsur-anr narhaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Pirlirpuv nawq-anr maqkur minav-aer nae, nawr siqguq maqsheur arbawr uqmov jawr ngae nae, ngar nawq-anr mawr-euq ma laer Yeqsur Naqdaqneqlar-anr aernaeq ngae, Naqdaqneqlar yanqler-eu mae. Naqdaqneqlar aer-eu, Saqlaq-or, nawr-aq, marmar ni Miqyaer-euq zaqyo nga. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq khawf ngeur nga laer aqyawf-anr aernaeq ngae, Yeqsur Naqdaqneqlar-anr aernaeq-euq, Nawr siqguq maqsheur arbawr uqmov narsmr awv awv-aer jawr ngae nae, ngar nawq-anr mawr-eu ma laer aernaeq-eu mirnae, nawr jan te lor. Aqkar nar, nawr khaeqnav maqtser huiq-eu deuq-anr khawf yamawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Naqdaqneqlar-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mqpan taq-eu garkhawf nawmaf yamawr taef-a. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tsawrhaq-euq zaqyo khoertav cawqtoeq cawqdav-aer cancan-aer yagar garluf garkhawf yamawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Naqdaqneqlar noeq-eu lof-aer maqjav-aer ghaq baq-awr, arbawr-euq narsmr uqmov sharsuq ni siqkeurni ghaqnaq naqnaq-aer narsmr awv awv-aer jawrluf mae. Pirlirpuv Naqdaqneqlar-anr povmawr-ir-awr aernaeq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghawqmya ghaq nae aertaq-euq lof-aer, aqyawfmaf nae aertaq-euq khoerghaq-anr ngamaf yamawr-euq ma. Aqyawf-aq, Naqyaqlaer puyaq Yorsaev-euq aqli Yeqsur mae laer aernaeq ngae, Aer, Naqyaqlaer pu-anr gardanr coeq-eu jeq mrdov laf nya-eu tsawrhaq jawr taef-a laq laer aerngae, Pirlirpuv aer-eu, Maqjan nar, hawlar-euq tawr laer aerngae, Yeqsur-anr yamawr-awr, Yeqsur aqyawf-anr dawq ngaeqcawq ngae, zanqler-awr Yeqsur-anr jan-eu mae. Naqdaqneqlar siqguq maqsheur arbawr-euq uqmov narsmr awv awv-aer jawrgar Pirlirpuv ir-awr aernaeq ngae, Naqyaqlaer pu-anr gardanr coeq-eu jeq mrdov laf nya-eu tsawrhaq jawr taef-a lor laer aer-eu mae. Yawmuiq dzerdzaq-anr maq khawdov nyani pyeuflar-awr, ghaqdoer doer nymr gawq gawq-eu mae. Maeqhu paw maqle mawf-a. Tiqjeq-iq maqshar noeq mawf ni siqkeurni arbawr narsmr uqmov narsmr awv awv-aer ghaqnaq naqluf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq teulof-aer mae. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 41, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yawbeur beur-aer jawr-awr guiqlanq shar-awq. Nawmaf mrmawf-eu nuima anr-eu khawf, shiqshaq jir paw ghaq byaev byaev-eu nga laer aernaeq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf teulof-aer dur mae. Nuinoeq keuv-awr lafjae maqmir, nuidur keuv-awr kuirlaf maqyaef laer aer-eu lof-aer, noeqkeuv khawf, shiqshaq jir paw ghaq byaev byaev-eu mirnae tiqjeq maqmr pyeuf nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae, maeqhu paw garmanr kaq gar jav-eu jawr-eu yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi mawrlar gar jav-eu lof-aer, siqjir mawrjir luf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Naqdaqneqlar jawrgar ir ngae, khoer-euq maeqhu nae Naqdaqneqlar siqguq maqsheur arbawr uqmov jawr-awr narsmr awvluf-eu gar mawr-awr, siqnya jir-awr aernaeq-euq mae. Teumirnae Naqdaqneqlar Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, Miqyaer-euq zaqyo nga laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq myaqmyaq ni Naqdaqneqlar-anr dur mae. Myav-anr maqmawr, laf-anr maqyaq nar, aeq ngar aeq laer maqaer-a. Myav-anr yamawr tsov ghae-awr, laf ya toeq haw-awr nae taef-aer jan-eu mae. Teumirnae Pirlirpuv Naqdaqneqlar-anr aernaeq-eu, Haw-awq tawr taeq laer aerngae, aqyawf-euq garkawv Yeqsur siqjir mawrjir-awr aernaeq ngae, Saqlaq-or, nawr-aq, Miqyaer-euq zaqyo ngar laer aer-awr jan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr maqsar minav-aer nae aqsurghaq aqjeq loq-eu aqjeq mawf-awr, aqyawf-anr shar-eu laer ghae-eu nga laer siqjir luf mae. Naqdaqneqlar noeqtmq-eu jeq javlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer ngar laer janlar-euq mae. Naqdaqneqlar-anr durni, iqnan aqdui Kalizaq geuf-awr jawr khawf, Yeqsur kakhof nya-eu jeq-anr maqsiq duq nya-eu ghawqmyani jawr mae. Tiqjeq-iq noeqtmq khar maqya-aer arbawr uqmov jawr-awr narsmr awv-eu lof-aer sharsuq ni jawr-eu mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, yawqha-anr maqaer, yawqha-euq yawqjir nymrjir-anr maqaer, guvgav jeq maqaer, shaqzanq jeq maqaer, keuvle-awr nae hawr-eu, Yeqsur-aq, ngaq-euq kakhof-eu ghaq lawr hawr ngaq tawr laer siqlar taef-a. Sarlaevni ghae ngae-aq, Miqyaer-anr maqsar pov-a. Miqyaer-anr ngaer-eu mae. Shaqzanq guvgav keuv ngae taef-aer Miqyaer-anr pov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaqzanq keuv ngae navmaqtser shar ngae Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr noeqkeuv dzaeq-awq. Laqkhaq caer nuisar of-eu jeq yaluf-eu mirnae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Dawqtsuif anr-eu arbawr smq bawr tiq bawr-aq, davler-eu yawyaef-eu arbawr mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 4-anr hawsher. Saqgaer laer kur-eu ghaq, Yeqsur-anr yamawrni, Yeqsur irluf-eu maeqhu caevghae-awr, garma garjir daef-eu siqguq arbawr-anr davler-awr lof-eu mae. Aqyawf tsawrhaq yawawr mirnae, maqmawr nya-aer davler-euq mae. Yeqsur Saqgaer davluf-eu arbawr uqmov oekeuv ngae, Saqgaer-or, yaqkale-awq. Nymrcif ngar nawq-eu nymr-anr yale ma laer aerngae, Saqgaer tiqpov taef-aer yaqkale-awr, Yeqsur-anr khageuf le-eu mae. Saqgaer arbawr-anr aqjeq ghae-eu davler-euq nya. Yeqsur-anr mawrmawf-eu mirnae davler-euq mae. Saqgaer arbawr-anr davluf-eu aqjeq ghae-eu yaqkale-euq nya. Yeqsur-anr khageuf le-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, caev yaf-eu arbawr, narsmr awv-eu arbawr, davler-eu yawyaef-eu arbawr, heu smq bawr-anr nae ngar aqgeu bawr-anr jawrluf-eu nya laer sharnoeq-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar Saqgaer jawr mae. Aqgar jawr ta. Uqduq tanqnymr-anr jawr-eu deuq Saqgaer lof-aer dur mae. Heugar boeqjar arbawr jav mae. Boeqjar arbawr khoer-aq aqjeq-a. Uqduq tanqnymr-aq, boeqjar arbawr lof-aer dur mae. Heugar Sanqpaq Yeqsur jawr mae. Uqduq tanqnymr-anr maeqlaf-eu saqlaq Yeqsur-euq dawqkawq maeq-eu mirnae, Yeqsur heugar jawr mae. Heugar Saqgaer arbawr-anr davluf mae. Saqgaer davluf-eu arbawr heubawr-aq, davler-eu yawyaef khawmawr-eu yawr awq-eu-aq, uqduq tanqnymr mae. Saqgaer boeqjar arbawr-anr davler-awr, Yeqsur-anr khawmawr-eu lof-aer, uqduq tanqnymr-anr davler-awq. Miqyaer-anr khawmawr-eu yawawq mae. Arbawr-anr maqcaev yaf, narsmr maqawv ni, boeqjar arbawr-anr davler-eu lof-aer, uqduq tanqnymr-anr davler-awq. Yeqsur nawq-anr kurluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Aqdui-euq dawqpae dawq-eu Miqyaer, ngaq lof jeq-anr bi-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngaq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoe gaq-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoe gaq-eu jeq maqaer jircoer, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.